Y tú venga de la rueda, ¿no? Control, primero, Roberto Guardado García, Gijón Atletismo, 3,70. Mira la curva, la curva, ¿eh? Cómo se fue, ¿eh? La curva, ya no puede. Ya se acabó. Se juntan varias categorías, ¿eh? Porque están críos pequeños.